Yes, my people, today I want to talk about Solid Star. Solid Star wey I wan talk about so, me and am na from same state and same tribe. Na same tribe na we dey speak. A lot of things wey I go talk today, some go vex am, but I want make him just take am say everything wey I wan talk na from place of love, not hate. I love Solid Star so much because back in the days when Solid Star blow up for the industry, 2009, 2010, when Solid Star came to limelight, I was the most happiest because when I get to find out say na Isoko boy from Aviara and I be Isoko boy, I say, "Hey, thank God o." We no get Isoko person for the industry. No Isoko boy dey for the industry wey blow to that level. Then I say this guy na for Isoko. Ah, happy well well. We dey hear him music that time, na so I dey take am take dey rake. But na my brother, na my brother, me and am na from Isoko, na my brother, take am take dey rake. Of recent, na I see him podcast. Before the podcast, I see am when he dey do some kind misbehave, all the kind wey news carry am. The thing pain me. Until he come outside for one podcast when he come talk about his story. Since that day when he drop that podcast, now I don say I go watch that video, but I never get time. Na today na I watch the video from beginning to the end. I watch 1 hour 30 minutes to that interview with Nedu. I never watch Nedu video before, all those him podcast wey he do. I never go in YouTube, go sit down, watch am. You know, I watch this one, so I watch am from beginning to the end, and I was like, ah, this thing begin dey pain me. Now, Solid Star, you wey be Isoko boy, wey suppose dey very very smart, wey suppose kala for money, na you come go lose guard yourself, give record label. Why? Where burst my head pass na where Solid Star take talk say he sign 5 years contract, 5 years elapse, he sign another 3 years contract, 3 years elapse, you sign another 2 years contract, you be slave? Na slave trade? Road wey dem carry you pass for 5 years, you never know the road? You come go dey sign, dey sign, dey sign. Where were you when all these small small boys? How many years Wizkid be that time when he tell Barking W say, "I no dey do EME again, I'm not doing again, I want to go on my own"? How many years was Kizz Daniel when he tell GOY say, "Emperor Jeezy, I'm not doing again"? Anywhere rapper wan pass tear, make e tear. All those boys, dem cut rope, dem move. Dem wan make their own money too. Dem go on their own and dem started making money. You Solid Star, you sign 5 years, you sign 3 years, you sign 2 years, you work 10 years for record label. Okay, which time you wan get take work for yourself? That's the reason why you are depressed, because you couldn't make money out of your music. You literally work all your life for record label. Na that thing so, I'm not supposed to be in this condition. I'm supposed to be higher than this. I'm supposed to be driving this kind of cars. I'm supposed to be doing this. All those thickness na im make you go enter depression, begin dey take ice. Begin to that ice so, I know that ice o, it's not that expensive. Because I remember when I visited a friend in Asaba, for my present, na dem buy that ice from Onitsha, come give am. Na small, just like the way they say they call am ice, like ice block, small thing like this, 5,000. What, see this picture for here so, this picture so, na that ice na dey that can wey dey down when I circle. Na the ice be that. The boy dey smoke am. The time when you take dey pop, the time wey you suppose take go on your own, wey you suppose take make all your money, you sit down there. You no wan take responsibility. You no wan move. You wan make record label dey take off everything for you. Even Portable dey look like Chris. Wetin you talk? He said the lion don fear to walk alone. Are you not a lion? You Isoko boy, you supposed to be a lion. Wetin you call me? Be kangaroo? Eh? You dey fear to take the mantle. Make you dey on your own, make you work. And you forget say no champion forever. You cannot pop forever. Your music no fit sell forever. No be only you God create as a musician. As you dey sing so, get am back of your mind say small small boys full background wey dey line up dey pray to God say, "God, make I blow the market. Give me chance, make I blow the market." Boys, small small boys sabi sing, wey go take over anytime soon with the new style. So you must be conscious and you must make sure say your music wey you dey do, you get money inside. Solid Star, you lose guard yourself. As a musician wey pop for years, Solid Star, if they talk about hits, na Solid Star be hit. From the days of "You are the one in a million, girl. There is nothing I can do without you, baby." From the days of "One in a Million" to the days wey you take feature Timaya, wey you take feature Davido, wey you take sing hits, feature Tiwa Savage. Solid Star is a hit dropper. But unfortunately, all the hits wey he drop, all the benefits went to the record label. No be just now we dey judge case of Young Idu and Carter Efe. Carter say Young Idu sign 30%. What is 30%? So if 10 million come, Record label go take 7 million. Who get music, who get talent, go take 3 million. For inside talent wey God give me, because you invested few thousands of dollars on me, you think you own me, you think you own my life. Because na so record label owners dem dey think. They will tell you to your face that we own you, we own your talent, we own the name you have. See Shallipopi now wey burst out which dey so, you no gree go join any record label. See Zazu wey we dey look say na craze. As Zazu sing that Zazu ze Okotua ze, as he just sing that song, dem bring contract come give am make he sign. Zazu say no, he sign. He say no wan join any record label. You go dey cane your own line. Now he's doing well. How Solid Star, you wey be Isoko boy wey suppose dey conscious of yourself, na you come go lose guard for record label for 10 years. Car you no get, house you no get. A star, a star who get fame. As you get fame reach, you no get house for Lagos Island, not to talk of you no even get for mainland, you no even get for Delta State, Aviara where you come from. I'm very, very disappointed. The thing pain me well well o. When I watch that video, because of the love wey I get for you, and everything wey I dey talk so na because of the love wey I get for you. If not, I no get anybody time. If you like, you take drugs, you kill yourself. If you like, I go still come online sef, even drag you sef. Kamala, I no get your time. But you see me say I sit down so, dey talk this matter so, you dey pain me. One small mistake you are doing, you no dey mingle with people. You no dey mingle with people, Solid Star. You need to start to dey mingle. One tree no dey make forest. Baba, if you no mingle, you no go get update. This music wey una dey so, e get where people take dey make money for this music, and if you no dey close to them, dem no go tell you. I went to Lagos the other time. Na where I dey now, dem tell say one person cash out 100 million from Facebook content creating for 1 month. Now I say, sure, how una take dey do am? Oya, make una monetize my Facebook for me, monetize my YouTube for me. Now dem take do am for me. Me too, I started earning in dollars. If I no go mix up with people, if I no mingle with people, I no go get update. You are just alone. Dem no go see you say you dey with Timaya. Dem no go see you say you dey with anybody. See Shallipopi wey just blow just now so. You go see am, you go lobby Wizkid, you go lobby Davido, you go lobby Burna, you go lobby. You just dey dey with people. Dey dey. Na so you go take dey get update. Na so you go take dey get update how people take dey make money. Every sector wey you dey see so, dem get their own update. Politician wey you dey see so, dem get their own update. Dem dey share information to each other. But if you say you want to dey alone, you want to dey alone, my brother, you are not ready with that o. Now, see your Instagram. You are following just one lady for your Instagram. The only thing that you have, wey you suppose to dey navigate, wey you suppose to dey network, na only one person you dey follow. Okay, how you wan make dem dey look you? Dem go look you like say you dey carry body. Who wan help you sef, eh? No go lie help you again. Go look say like you know you dey carry body. You are not following them. You wan dey do the way that Wizkid take dey do, wey dem no dey follow anybody. Now you want to do. You need to follow people, chat people up. See Davido there, chat am up. Baba, abeg, make we run another single for me, abeg. Beg am. Davido na my namesake, na good heart person. See Timaya there, good heart. Your south brother has good heart. Chat all these boys, all these small small boys. There's all the Shallipopi, all the Odumodu Black, all the Rema. Chat them up, follow them. You cannot be following one person on Instagram and you need help. Abi you don't need help? How can you dey talk say you no get car? Solid Star. As famous as you are, you don't have a car. You dey stay for Awoyaya. Who dey stay for Awoyaya for Lagos? That na you don dey go Epe, Lakwe, you don dey enter Epe. People dey stay. I hear say people stay na Abraham Adesanya. Na dem stay end. You don dey go Awoyaya. Now you go dey rent house dey stay. You no see money take pay house rent, dem dey pack your load outside. This thing break my heart. It really break my heart. It really break my heart. No be eyes wey you take na im make you broke. You no get money before. Na im put you, na im carry you enter depression. You started taking that eyes and you started feeling that place that you wanted to be. You come dey see am, the eyes come dey make you feel like say you don make am. Na im make you continue to dey take am. If not, no be eyes. How much dem dey sell eyes? Before you go buy eyes of 2 million naira, you go smoke am for 10 years. I don see the eyes before. Solid Star, I love you so much, brother. Please, you are my Isoko brother. Before other people begin to break out for Isoko, na you be the first person wey burst out for Isoko, wey blow for music industry. As I dey even dey do this video now, so e sure for me say for the past 5 days or even 1 week sef, Solid Star never comot for the house wey e dey now. E never step out. You wan be introvert, wey you dey find who go help you, introvert. Na who don blow na dey say who get money scatter na dey say e be introvert o. No be for who dey find help o. A lot of big artists wey you dey hear today so, dem no get music to sing again. Dem don reign go, but because Dem gather their money, dem gather up. Na the money na people dey respect now, no be even them again, no be their music. Their music no dey sell again. When you see that they come, people dey rush, people dey rush them. Say, ah, they rush you, they call their name. I no wan call name. They dey call their name for background. People so, but that guy is as he small for there, guy get money o. That guy na very rich man o. That guy get money, bastard o. They go dey talk. Na the money na dem dey respect now, no be the music. That music don fade. Small small boys don take over. New style don come. So they gather up. Na money, na their money, na im fans now dey respect. No be even their music again. That's why as I dey so, I no dey find fame o. Me, I don talk am many times. I'm not looking for fame. Na money I dey find. If you wan follow me talk, you go pay money. You wan talk to me, you wan hear my voice, you go pay money or sanwo ni, or sanwo. Because if you no get wetin you wan tell me, if I'm not relevant, you no go call me. You no go call me. So you get wetin I wan offer you, na make you dey call me. You go pay money. Anything I wan do for you, you go pay money. You wan see me, you go pay money. Because at the end of the day, na money na dem dey talk o. Na money o. You no get money, nobody dey reason you, nobody get your time o. How can Solid Star say you no get duplex for Lekki, you no get for mainland, you no get even car, you know, he doesn't have a car. He said it. He doesn't have a car. Wey small small content creators, small small content creators don buy house for Lekki, they get like four cars for their compound, they don build house for village. Solid Star say he no get. Time wey suppose to make money for himself, he say na record label. He work all him life for record label. Abeg, if you are a musician, I'm appealing, please, I'm appealing to all the big artists out there. Solid Star na better person, abeg. If anybody wey be say mistakenly come across this video, abeg, make una feature am, make una carry am along. No be when depression don take over am so, he come go do something bad for himself, we come dey post say he was a good artist, he was a very calm going, he was a friendly person that time. No, abeg, make una feature this guy, make una carry am along. When I carry am along, abeg. And you sef, Solid Star, try to dey navigate, call people, dey close to people. You cannot go meet Timaya make he pursue you. You cannot go meet Davido make he pursue you. That one sure for me. Davido get good heart. Even though as Davido busy, so you go go through other people, go through Ubi Franklin. You go write Chief Priest. Na so they take dey meet all these people. You go write people dey close to that. How far, me talk to am now. They say Solid Star wan talk to Burna Boy. Burna Boy no go listen. You do this thing, meet all these people. You cannot sit in one place and you expect them to come and meet you. And you go go meet them. Abeg, Solid Star, I love you, please. Abeg, buckle up, buckle up, go out there, go out there, mix up with people, abeg. Anything wey I don talk for this video wey vex you, make e no vex you, abeg. Yeah, I love you so much. You my tribal boy. Please say a word of prayer for Solid Boy. And he don drop one single now, abeg. Go and stream the single. Don drop one single now. Go and stream that song. Na so e just dey.